Aside. Solid street comb line sa akong sweater nga street comb line diri sa yard. Solid street comb na sila tanan. Street comb ato ana ning blender nga mga sweater. So walay nakasagula no. Same father sa same father sa atuang bulik na naka-cross sa sweater na street comb. So at least they're about 2 weeks old. So, you know, running 3 weeks old. Healthy and thank God, no? Na-raise na to silang nga ka